Ge, anui zu kandampeu Tingwang du tuâ da zai, namai festival gu committee chairperson, zaine anui gu executive secretary, pe gu colleaguesme, a gu pastorme ramme, wai ze bambe, aname ramme, kiname ramme, nangnui haimena dage suibe sampau raitube ge pei lei. Nangnui suakak sangbe hige, a hangge pei mak du dau kau da, sedu, me gu leaderme ramme ne mi dage hung ze, wa ze tew ze, peibe ziegene, minute kena kesum dege, a lung rasam, a zamme dage i rang ai nei lei. Anui Zeme, kau kau ge, tat bamme list tu, you are always Zeme. America ge tat leu du, India ge bam leu du, kau ge tat leu du, nang Zeme lei. Pau ziegene, anui i Zeme lei be ze, nang tat kaibe bam ge, nang be bam ge, nang bambe bam ge, ngai su laube, raitube ge i remind tew ni lei. Anui dage British ting gene, politically we are divided. Politics gene, British ting gene anui du ge nzi pang ai ze, Indiame independence gaube sangbe nzi pang ai be ze ngka. Anui Zeme, Nagaland, Assam, Manipur, bam sam sam anui zi ntak sam ze bam lei. Kane leu du, anui pe sibe ki na lei. Hezai riak kat lei, puina kat lei, pui kat, peu kat na lei be ze, anui ngai se laube, a kinam ramme, a nam ram dage rai ni lei. Namai, anui dage state boundary zene, tewpang ai bi dadege, anui sam di gum, kakalam sie lei ze, sita di gum ze anui lungwang lei. Kane namai herakibe peu, ZBCA, du nguapat kaibe peu, anui Rapeu ne, Assam, Manipur, Nagaland, zu herua gai dai ze, namai â ne anui family kat, herasie ge anui sang dai lu de lei. Now, we are united religiously. Anui rasie ge, anui rasie mpei â ne, namai anui kat tew dai lu de lei, Hera du tuâ lei. Aize, anui Rapeu kibe, anui ngau lube ziegene, namai anui kat tew dai lu lei be ze, misuibe rasam nangnui sua rang ai lei. Anui peume, anui sime, anui gu leaderme ramme ne, Assam, Manipur, Nagaland, bam kesam sam ge bam leu su, anui pui kat na lei, peu kat na lei, ze family kat, anui rasie ge, anui gu association, teleu wang ai dai ze, anui kat bam ziegene, anui gu leaderme du ge anui tuai ra lamui lei. Zaine penui yangka tew ai de lei. Aipau ze tew peranchi su ra. Zeme kat tew si ra, association kat tew si ra, kekat tu ge kanggau si ra, rehei si rabe za, namai ge anui taudam bambe, nangnui ba ge balai de lei. Leaderme ne pung su aibe, pung su aibe, tew su ai dibe ze, tewtat bam rabe za, nangnui pe suage kantaume bau ne, tewtat bam ma de lei. Assam ge bamme, Nagaland ge bamme, Manipur ge bamme, anui pe sibe kina lei. Pau pe sa lei, hezai riak kat lei, kaseube za, kat-kat chu kadaube lau zu ngai su lau, kaseube ze rang ai lei. The blood is thicker than the water. Mâ sim ne rang lei, hezai a, hedui sune heseu lei. Mi du hezai a tewpang si lak lei. Hetu rapatbe ge kesangbe, Indiame gu penal code kesangbe, DNA test tew dadege, akat tew dadege, mi du ngam lak ta di kau lei. Ena hezai kaseu ze, sukak sang kau lei. Politics gene anui du tewpang mi leu du, ngkau ziegene state boundary ne tewsam mi leu du, nang zai za, mi du tewpang si lak lei. Pelama, anui Rapeu Tingwang ne pei dibe ziemme zai lei aize. Mi gene tewpang si lak lei. Kane, selfish. Pa hang runne sime ramme ne, tewpang ra hangge nrem ze, ya Nagaland lei, ya Manipur lei, nangnui Assam lei ze, kat-kat tu kesiau ze, anui kerai, tewpang ra hangge tewme lamui lei. Chine pe pau sia lei. Because Hera ne anui hezai kat, pui kat, peu kat tew ze anui du ge ’ndam keu di kau lei. Anui zai kat sang dibe ziegene, mi ge du samsi lak lei. Anui kat tew ra lei. Kacheube ze, a lungsingbe ge sap lei, zai rang du rang ai lei. Zai, suna anui politically, state kesamsam ge ’nzie lamui ri lei. Anui rasie tew za namai, ZBCA ne, anui du kang heruaibe ze, church riaksenabe si lamui ri lei. Anui la de lei. Zai gesuame lei de lamui lei. Assam, Manipur, Nagaland, Zeme, kacheube association kat tew ra lei. Zai ne, anui state kat, anui kelungbe kat, administration kat tew ze, anui lung gu lei. Namai mak ai zu ne kat kane, anui gu dream ze wangsang gu lei. Pau ziegene namai, anui gu leaderme ne rang ai dibe za, tewtat bam rabe za, nangnui ba ge ba lai de lei. Nangnui kakellum benai teri ze, masi ge du, ningsing ge du, nangnui lai kai ze nangnui pak kai lau seube, anui leaderme tew ze, kesingme tew ze nangnui du kiam mai ne lei. Nangnui pau ru ga lei. Nangnui tew lu buibe, pe pî bang ge, nangnui du aigumbe teleu aibe, rang aibe ze nangnui pau ru ga leibe, lu ai lei. Pau ziegene nangnui ning telam mai su lau. Nangnui dage leaderme ramme penui mik seu kai la lei. Penui gu vision, nangnui dage ba lai de lei. Nangnui dage imprint, nangnui kuak ge, anui imprint tew de lei. Nangnui anui Zeme hangge ’nran nai lau. Wherever you are planted, bloom out. Nangnui dage ling ai dibe sui, sum ai dibe sui ge, America ge mei, Australia ge mei, Africa ge mei, India ge mei, Nagaland ge mei, Assam ge mei, Manipur ge mei, nang su, nang su, nang su, ling aibe bam ge, nang pa pa ai lau, ’nra sin si ai lau. Chize Zeme kedei ngia lei, Zeme bam ngia lei seube rang ai lei. Zai ne, anui, we should uphold the banner of Zeme wherever you go. Nang bam tat bam leine ge, we should uphold the banner of Zeme. Zempeu tew ngam su lau. A ze ka di su mak ze lei, mâ si mak ze lei tew ngam su lau. I'm proud of being Zeme. Ya i tat tat bam ge rang lei. Zeliangrong community ge, Naga community ge, I'm proud of being Zeme. Zeme sangbe ziegene i kedi tew lei, a sui lei, a ranchi lei ze i sa lei. Pau ziegene namai ge kinam ramme, nangnui tat tat bam dege, lift up the banner of Zeme. Nangnui mâ si, nangnui ranchi, nangnui tewsi, nangnui lagut. Tat tatbe bam ge i Zempeu lei be ze, Zeme gu banner zu su nguai lau kaseube rang ai lei. Zai ne anui tâtewbe leine ge, sui'nsam kei, kesingme ne sui'nsam de tewbe luigum ze, kinam ramme anui su dai bau, sui'nsam de, kat-kat tu rehei si ze, kat-kat lam si ze, nangnui lung ai lau, zai chipau leine peireige, i kantewbe ze, anui tesi ningsing ge, ’nrai nai ki lei, zai Hera dage ngeu lu ze, tesi ningsing peu kei, Hera ne niang lung kam latpat se lamui de lei. Chidaze, chige gu lu ze ’nran nu mâ ngau de lei. Anui hang lei kang kam latpat la de lei. Lat kai bamme leu zu, nang ne i ne ’nran dai gu lu mak lei zai na, neglect tew lei zai na, Hera ne nang bam ge puang lu pei ta lei. Kanramme dage Hera nginam mai lei. Pau ziegene nang kam lat kaibe nang ge gu lau, peu lau, tew lau. Hera ne nui du ngai u lei. Nui puipeume, nui gu leaderme ramme, nui hang zene kellum lamui lei. Nui lung di lau, hing su lau, tew lau, lamui lei, kaseube. Milung rasam, zai nui da kaguibe rasam ze, rang lei, pi tew ’ntie da, leu su, pauna ne rang ai ne, zene sap su lei, Hera ne nginam mai pei sang lau. Anui gu share di ta da.